Sana noglia kule. Ikai kai kuku. Cái norok cho tụi nó phun cả ham tây làm xuống anh cái tal blogger hàng cái norok bahai tông mai khá khayo asuk din kolong pore ang bu video khlai mani hàng cái khá khayo norok cho tụi nó cả ham tông mai na hanai tai tini ni video khá ani tini cái jaga thanai na norok ang video na ke sai manai ke nok nai ang cái ni jaga thanai tai ta mu khlai nai ang cái mai di wati wajak sal mahamia sabta kaisa haing khatini se saturday tongha wati je thagle ya wati mama bokholok saja gangan te hinge horo kaham go thuimi ani bagai nai di ani ponga se je basa mane bo munghang ro mon ma hairong tongmai kya ke wati ni bagai ri rok boran liya shibrom babrom kono tong sharam nan liya satung tong khep tungo wa khewa bo ozon se kari kha ta mani se sase na yamo hangke serai rong no bo phorang bai khata bo borong no ko ti samane lachi jak tong borong hangke ang tak borong no phorang bai kya thana haman jaga o thangnai asek joran deglia je time re mani dara no time faidi nai hangke dak ti ma thangse nai jora kari kha aseke ma dokha ki mai cha mani se ki safa no res ma khailia phorang mang 10 o'clock thanga man bagai hangke dara ta no 10 eba 11 o'clock faidin chawang ka ba hangke angle tamo 10 se borong phorang ba yung ke mai cha kha ko ka hen se 11 o'clock thangka almost ang na khata hangke thangai tongo gana no kulimora klai suya bidda para hangke siniwana yang Zion Baptist Church gana wo ke thangai tongo tabung darani aro sogi nyong bai malai nei Dara ni studio sok bai jaga sal kedang mana ya golo bacini convener phano on bin studio sok bai ya koa tini no puila gangke nai di ko Dara yango gano konan pakai tik khai sang ade no studio ko tal kholong mani besang ka sagra di borona studio to 2016 17 no khaikya khaipon upgrade khai obisi wa taisa room rok tekisa manei rok khani rok taisa sakani taisa morok ni manio tabu samgo thebai tongota ke busrok okatal khai mani koijana kotal gospel ni project romi tongo ba tongo pasta hai rok tongo choli tongo ke tau nung khai ke 6 ta rok naita norok ko kai to no long pui resam na musung kai na musung tong nai rong ke Dara ni ar phai mano bong mo thang ke Zion Baptist Church ge sini khumlang no sini khumlang ge kuli morang ke tote sini bai no oram bi nok Dara ni ke nai di bi ni studio room no nai tho ke bo snamjak nai di yang roko norok khanai manai ang bo kaisa kai janolop samu kaisa gan karina ni hanai age ni simi sajak no haipana jora gre hinge tini hai jora ke kai tor jora ma bai phai mangkha ki norok khanai manai kai to ni lop samu ketal te lop samu bai norok bahai khaksang ka de bahai tongthoka da puro sadi norano or jamung nugui manai daktino mane khnawai manai tini to haino phaigera koro ke final recording lok to tini khaya ko ke amu koikdin boro ko khainai ta ge norok nai tong dan video no paya jora asuk video kolok to khaya hingke nai di norok no ma hana Dara ni omo studio belai kheno nai tho ko snamjak obo kaisa nai tho ko snam ka nai thok jaka hingke nai di bano ani camera o protect jakta protection camera protection hingke bobo sana ano to hingke bini amo phunugui tong mani se ano hingke bono burei re di hinen kang mono give nai ni sakata yot fellowship ni saka ke boani camera protection abo nai thok jakapo hingke bo ba bahai sanong ka ba angka bono ta kisa different sinai hani sakata
Hingga seng ready khalai tong layo music ro bahai re ke sano bo bahai ke go thok no seng abo tabung nai lai tong ta hingga nai di dara bo samung ham sang no hingga ta ni to samung ta bo krei na sagra de ani gan bahai ma tong jak Siang yasa semia tabuk khana tongnai ta asa khayo angkai ang bises ta khainai je mansa jara tai khana togri manani tai tam beat nai ni wan sugui tong ta habjak drum no pattern no rakhe khana tong nei onek habjak ta ta bkha aban tai wan sugui tong bo bor nai tinta variation to manjak angkai 3 4 ni combination no bo beat ba suitable no semia khota angkai try khaigena Tapi nai gina, tapi bobo kaham abon narak nai ta. hingga tabuk ses ta khai tong ta bkhau wan sugai Bukan suza. Abo ya ko tepa nani ta tabo. bo beat de khang ke sano am haira ge dara ni bagi belai khno khatong khaja khalai no samung go habjak ge seng tabuk ngong khalai dong o music ro bo ti thepa ke rok chano bo beat dok chano olo o sur bai bo go thok no amo tabung nai tong sam ito no khani manan ini salah mana bai bai darsa Tong lep sung le sanai bang apro. Babo tong. Songs kana tong da. O song bai. Ne ngko phai na. nó có thuộc rồi điểm khả năng cái sầm khai giác trên Dara mình chỉ nhớ anh Dara Je kusu bion dara. em cái sao nó thành cái bạn cô mình sẽ cái lại Dara snam tong tha. cô mình sẽ cái lại ở phía bạn ấy hay phải nói Dara mama agin simino sini cái barang ini pemene bai Dara noring khatang bo kem no basai boreng lia kem no kumi boreng lia Zanja bagi tong kha. zanja bagai ton kha zanja jagawo cái khalai tong tamuk music thi khai bi kangke Tini hano nasabit kelam thanai ke Dara sur khana oi music ro truk kranai tarpor ঠিক হবে ke final recording pro aprang phaisinai ta ga ke final ke kojin por ta ঠিক ro khabe ke nor khanai manai ketal gospel song ke kisa jora man sakhanai no ma phaigra siu khabro moi gserai ro ode phai tong mai kha gserai ro phai bai gang ke phrangnani ro jora mai thanai aman bagai tabuk serai ro phaya kong ka ba jora ono sujung manse jak ma la mar nai hni se ma phaisi yo ma hai ro ga simi se jora ma no nogro ko thang jagya ono ki tabuk sung samung no khalai tong ayo sini samung no sang tabuk hablai jak hangang ke kai tor subathung or zap thinio khalai thinio kaham khalai sang khana to ke khalai manani bagai tai ang video to khalai segya dekma kha belai kheno dekha jora no ya go job segya ang to saka no rong no thasing ho gange tabung simi ke wan suka khalai na aw derek khalai derek yang agong nai ni wan suka khalainya ni nei wan sugong ke abono ma khalainai no jeng Tini thani to jora abo paiflai no kathang tong sak sungsaro ke bo boro kathang ni jora abo paiflaya samungo paiflaya jora bo kare abo sung jora khake se jora mano awni bagai niji sak no wan suka abo niji ne jora ma khanai hinai hake sung jora mano
Kebo sing tay plus sing laibo busy ya hangga bo sini langmang ma sekelaya sing langma o sing sara asai kan ke langmo sing busy paile nong na nango hai ke se abo kaham ke thang tong ngai langmo paile ya aba hai ingya kya bo ingya sing paile ya kheno tong na ni nango to bo sing jora ya go khana ni nango abo se se hai khai 아? 이거 누구라 가이르나? hai ke sa 세 새끼. keyboard dah kamu pun 피아노. 키보. gitar ni samo bukisa track hina gabo bahayeng no tabo mo khainai mo tamai gothuru nai tam joto na tam na rongo andara he da tam na no sagan ni khukti khna wanta 뭐지 땀 내가 왜 땀? Kitabuk samung to bini se Dara ni simi mo mizro mo bahke mile no nai tongo hingga ni samung to tabuk rei hingga ba bono ti sai tong hata bahke khai nai bono bo bolak kereng bola bono ti sai tong maya 핑거 라 핑거. dah ni pingal bama 근데 막 핑거. mano ke balo masuk kaya kuku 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 ano niya kuku ano niya kule hanggang ke kishares khwlai laisine hinai phaileka current bo thangkang ka ba samung kisa agok tongmo sai current bo ajorao ke kebengo aman bagai current tamjaning sido ase disturb khai au khumlango ba emni jirani ani se phaibe line lok hai pano tam disturb khai saimia hangga ba current thango phayo hangga laso thangmo la first phaili aman bagai res khwlai laine hinai tola phaileka kanke amukhe darani sajak mungsu pok thanga bi mongta mongkha ayang thasing phaidro bokhe sini apura kap mani thuma ba sadrom bagai tabokhe ka trk check lagai tong check lak jakhe aram nang ja uchare to phanse bam jagia bam na naiso abano thuma ni morji hamya kota gangke tabo kisang ba chogrei tongha current bo phaya current na phanyon na singjak saimia bo hurjam phainyo tini samung chana chai hingke Dara hingke to dogano thangka kisa megi rok chalainyan hinai mani paina thango gangke bo paina thangsi dingke bo tai tamusa je samung bo thuma se dogan thangka ga current bo khere hingke achogui ma tongra khatabuk tini bahajang no wanai stongha wate wajak malam sobai jungna Papa pakai Papa pakai Papa sabo pakai lagi Papa pakai langsung aja udah loh sedang banget ya es krim am mana no mau nih kan Tadi mana? Hei? Bubble head? Head bubble. Salih tak betul. Dah saleh caklang dah. Ice cream chalna ice cream. Dah deh saleh. Mami finger lah finger. Salih ya. Saleh tu leh. Paling nggak terlalu kabar tadi ini. Ini kabar. Ihe. Nak kaca.
Tadi do. Yang. Này đi juta kana này mình thay xin mi cái gì mà lấy bộ pula cái mà cái soko cái rồi ta cái sao kana này xong này này đi ta mà cái kana này mà mình soko bin tai lo na hama tam tam ra rồi một swang buang thiệt của tôi nghe mi đi Dance, mama dance. cái tamo ready khá tabuk chalai nai chate chate current da phaino nai lagi na current bo thangjak phaya kongko ba wati wajak hingke to asuk angbo khoithaya chana musung haifano borok arrange khai hingke to ma chasinai asuk bible chade hinai bo khwlai hingke to ma chalai sinai hingke mo pai hai hai sing current phaike asamo thanglai nai hingke current phaika ko tabuk sing samung khwlai rom phika taisa hingke angke tabuk tai video ang tisalia paina bukhang no thangtui tabuk sarik bong tong hingke ang bo firongna nango hingke phat phat khwlai thangnani hingke khakhayo noran video no jajagana naithokjagana hinai asuk kokrok sanani bailmai haing thango camera buskang phaike no amon bagai nakarma sano poilano ani video ro kok samoro gothokjage ngai mano norok haimpa norok buchiti angrang jaya kho lachiman bagai camera buskang phaike lachima haingai thango kokrok phaya haing thango hangga hangke current tongo do asuk mo maising theng na singlai mane current kurinya han tongta hangke amse aing tolani ke gang up khaijakta hangke amo tongna hanai tei sarmani awas haikhana oise nainai se saimano sabab khaijakta dana sala asuk nasing mata abo arting sob khair maklai shugla gange tini to final khaya hai man kisi sa koi thangna ne tongma ne dam ge tabuk khwlai nai nyai hangge video tay lok ya pai na hangge omo pai khanga tabuk tin ta hai tam nai tong ha sengom pai khanga no ang to thangsanai ang to hangge tay bisi ler lia or phat phat pai thangsanai hangge ani video oron pai sinai tay ti salia phone no battery bo pai kha hangge noran video no bahing sakha tolo comment khaidi tay sadi tay o song ko khangge nor hain khananai nor khalagai nasing dongdi asuk di nangalak gange han video no sajak like tay se subscribe khaise arok norok ani subscribe channel no subscribe khairadi tay tolo comment khaidi norok bahing sakha hingke tini ani video asuk jora tinyo